saya lai. Mencuri sawit kito yo. Mencuri sawit. Bagaimana caranya? Eh, malas saya kalau OB di urang. Bagaimana caranya nanti? Ah, tangani saja nanti tu. Saya ambillah sawit dulu. Lah dapat duit nanti saya. Ah. Rai, Rai. Anak buah, anak buah. Siko, siko, siko. Ka siko lah dulu. Ayo, apo, Bos? Mancuri sawit lah kito yo. Yo, yo. Wah. Bos, mana kita panen, Bos? Nanti dulu, cari lihat dulu. Mana? Indak pandai saya dah. Anak buah, ada ini. Nah. Sawit kita, sawit kita. Oi, ndak buliah sawit den tu. Ah, den turi ciek lu. Woi, setan! Woi, sia tu? Gadang badan ni seperti sumo. Wah. Ya, Pak, Pak, awak tadi, awak tasangkik di situ, Pak. Dak ado doh ang mancilok sawit den kan? Ngakulah ang setan. Pak, tapi kami kan lah babajik, salah iko kan cubo-cubo bajik tu. Salah minta juara satu tu dah. Juara satu apo? Juara satu di balakang ah. Eh, Pak ni mancari masalah. Caliak baju dah. Preman cadangan, tapi cadangan nyo. Dak tantu dek den doh. Itu. Tu ado mau apak kini. Aduh, elok ah, suagak mah. Eh, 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 oke kalau gitu, Pak. Eh, awak ado pantun tu, Pak. Apo? Karambia ketek, karambia gadang. Awak gadang, gadang karengkang. Ha. Lawak. Oh, sini, Pak. Ado yang kena ajak. Ya. Silo. Ojo kawak lai. Eh, kalau bitu, jadi tu lai, Pak. Kalau bapak lah gaek, ya, main teka-teki se lah awak. Kalau salah, betul den, nah, bapak kalah. Nah, kalah bapak, betul den. Nah, itu. Nah. Oke lah kalau begitu. Ha, Pak, siko lah. Awak damai sementara dulu lah. Ha. Ha, duduak lai. Teka-teki, Pak. Ha, lakan ka siko lah tu. Lakan. Apo teki-teki, ah? Ah, tahu dah. Baruak-baruak a yang ndak makan pisang? Entahlah, dak tantu den doh. Kan itu jalan. Oh. Wah, yang betul. Baruak puaso bangawan. Tu dak makan pisang ini. Puaso namonyo. Ah. Ah, nak buah. Takau balonyo. Ah. Ah. Tahu dah, bahaso Jepangnyo. Tahu dah, no. Suzuki ku naiki. Ah, kan samo tu. Kawan tu kalau lawak, sakik jantuang mah. Ado apo se, Pak, gilo galak lah sawah ni, Pak, wah. Pak, memang sawah ni sajak ketek ko. Oi, Pak. Leo bede, Pak, badan preman sakti, Pak. Ang preman sakti yang di YouTube tu nan viral kayak gitu, eh? Alah, Pak. Tacaliak di video tu, ang bisa mailang di video tu. Iyo, Pak. Cubo cek lai, bilang cek lu. Oke lah kalau begitu. Hah? Yo mailang bana. Wah. Ah. Ah. Kecil ya. Tak tahu tu lah. Awak ni lawan-lawan, besok mah tinju suak ah. Kan tinju iko dapat tinju ah. Iko di balakang, ditokok lo. Ha, dia pingsan langsung lah. Lai geger, Pak, Pak? Yo geger mah. Bawa. Siapo lah mulai baraja? Nia tu. Nyo asal usul biko, Pak. Biko carito, Pak. Awak pai main FF ka tapi aia, Pak. Tangah malam lah, Pak. Jam 2 leh malam paliang. Tu tibo, Pak, datuak-datuak sakik tungkek ah. Carito inyiak balang tu, Pak. Tu biko nyo mangecek ka awak, Pak. "Cuk, ke sini, Cuk, lu," kata dia. "Kakek akan mengajarkanmu ilmu menghilang." Keren. Kakek merasa, melihat kamu merasa bana, kata dia. Ah, ang di episode ke-1, part 1, part 2, ang merasa bana, ya, kita lihat di YouTube, kata.